Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, ketemu lagi di channel Jajan Yuk. Kali ini saya mau makan ikan bawal bakar ini sama timbel. Ini ada lalap sama ini nih sambal jahe. Teman-teman jangan lupa like, share, subscribe, dan komen ya. Nanti kalau misalkan ada masukan nanti makan apa lagi di komentar ya. Oke, kita mulai. Nih, kita buka timbelnya, nasi timbelnya kita buka. Wow, masih merah guys. Kita banjur dulu ikannya pakai sambal jahe. Oke, kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Guys, mantap banget nih ikannya. Bawah jumbo. Kalian pasti ngaruh lihat ini. Sayurnya nih, lalapnya mantap. Cocok. Lihat daging ikan bawal. Ini mah pedo Ramadan guys. Dagingnya empuk. Mantap.
kita balik guys, kita balik. Banyak duri. Teman-teman, ikannya habis. Sekian kali video kali ini, jangan lupa subscribe ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.